Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ элькунамы коронавируслэсь вакцина басьтыны луэ 41 кабинетъёсын. Пуктыло сое Якшур-Бӧдьяысь ёрос эмъяськонниын но. Туннэ быдэс кунысь укмысэтӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя йылпумъясь собеседованиез ортчизы. Элькунамы со 600 пала пиналъёс. Удмурт нылпиослы потӥсь «Кизили» журнал туэ юбиляр, солы 35 ар. Издани понна тужгес но бадӟым кузьым — со лыдӟисьёсыз. Нош Сьӧлта черкогуртлы туэ 425 ар тырме. Сое пусъён улсын Сибирь сюреслэн историезлы сӥзем парк усьтозы. Коронавирус вӧлмон сэрен алонъёсын режиме туннэ нуналысен куд-ог капчиятонъёс пыртэмын. Кинотеатръёс, театръёс, шулдыръяськон учреждениос, кафе-ресторанъёс азьвыл сямен ужаны кутскизы. Со сярысь вераз Элькун тӧро Александр Бречалов мерлыко вотэсын сяме пыӵам калыклы вазиськоназ. Озьы ик лэземын спорт ужрадъёсты но ортчытъяны, но татын арлыдэ алонъёс вань. 65 аресъем бадӟым улосчиосмылы вожвылъяськонъёсы пыриськыны, ветлыны уг яра на. Начиная с пятницы, 12 февраля, масочный режим будет носить рекомендательный характер. При этом я вас очень прошу и обращаюсь ко всем, кто не переболел, а равно к тем, кто либо поставил первую компоненту, аппликацию вакцины, либо вторую, поберечься. Озьы ик Элькун тӧро пусйиз: анай-атайёс нылпи садъёсын ортчись утренникъёсы, кружокъёсы, секциосы но табере ветлыны быгатозы. Но утиськон куронъёсты чаклано луозы на. Таӵе капчиятонъёсты пыртыны луиз коронавирусэн черлан югдур огсыр луэмен. Та дыре ковид-центръёсын висъям койкаос ӝыныез буш. Вуоно арняысен Воткаысь, Киясаысь, Балезиноысь но Ижкарысь кык номеро эмъяськонниос огдышем сямен ужаны кутскозы. Капчиятонъёсты герӟало вакцинация но. Шаерамы со толсурысен мынэ. Та нуналлы элькунамы 41 кабинет ужа. Соос каръёсысь эмъяськонниосын сяна усьтэмын котькуд ёрос больницаосын. Якшур-Бӧдьялан вакцинацилэсь мынэмзэ чаклаз Елена Слесарева. Якшур-Бӧдья ёрос эмъяськонни. Татчы коронавируслэсь вакцина пуктыны котькуд нунал ог 30 адями вуэ. Тросэзлэн уго тодазы Выль арозь югдур. Соку татын нуналлы быдэ 60 адями коронавирусэн черлалляз. Тросэз туж секытэн висизы. Туннэ югдур капчигес, нуналаз вить-куать выль учыр пусйиське. Но луонлык вань бере, асьсэды но матысь адямиосыз утён вылысь прививкае лыкто. Нырысь анкетаын пусъем юанъёслы валэктонъёс сёто. Дети-то ведь всё равно у нас больные, и тут у вас вопрос такой: были ли контакты с больными? Надежда Васильевалэн юанэз валамон, со Мукши нылпи садэн кивалтэ, висьыны кутскись нылпиосын нуналлы быдэ сямен пумиське. Соин но вакцина пуктылыны кутскемзы бере, со но, соин ӵош ужась тросэз ужъюлтошъёсыз но кема ӧз малпаське. Ой, кема ӧй малпаськы, сразу сыӵе кузё юан, куке сыӵе кылдӥз ужпум, а ведь вакцина ваёзы шуыса вераськизы, сразу лыктыны дасяськимы, ваньмы бенэм но, ӝыныез ужасьёсмы дасяськизы, лыктӥзы. Егитъёсыз кылизы но, малпасько, соос оггес оско-а, мар-а, пока малпасько, учком, учкозы, наверно, ми выламы, мар луоз. Соин. Надежда Васильевалэн тазалыкезъя эмчиослэн юанъёссы ӧз кылдэ, соин прививка пуктон кабинетэ ыстӥзы. Но вераны кулэ, вань лыктэмъёс вакцинация кабинет дорозь уг вуо. Мы вам поставим через 2 недели, потому что присутствует болевой синдром. Вам необходима консультация невролога. Туннэлы Якшур-Бӧдья ёросын 20 сюрс улӥсьёс пӧлысь 200 пала адямиос вакцинациез ортчизы ни. Бадӟым люкетэз со арлыдо адямиос. Но вань пумитъяськисьёс но, эмчиос сое кышканэн валэкто. Табере мӧйыин мон, 70 аресын на. Маке луоз ке, луоз, луоз ке. Инмар азьын адӟом вылды, кызьы улонэз луоз азьпалан. Нылы косэ, нылы али тани висиз, 42 нунал луиз больничнойын. Но ми-то ортчимы вроде бы капчиен, со висиз гуртын, одӥг коркан ик улӥм на. Туннэ шаерамы 10 сюрс пала улосчиосмы вакцинациез ортчизы ни, со пӧлысь 4 сюрсэз — со 60 ареслэсь мӧйыгес адямиос. Прививка бере тазалыкъя шугъяськонъёс тросэн пусъемын ӧвӧл. Якшур-Бӧдья ёросын, кылсярысь, одӥг учыр гинэ. Одна женщина жаловалась на гриппоподобный симптом. У неё была ломота в теле, слабость, температуры не было. Больше пациенты, когда мы их обзванивали, жалобы не предъявляли. Эмчиос пусъё: вакцинациез ортчыны луэ уж дорын но. Та нуналъёсы Бодьяысь эмчиос арлыдоослэн интернатазы потазы. Озьы ик соос потыны быгато кулэяськисьёслэн доразы но. Пациент не может обратиться в нашу больницу, какие-то, например, группа инвалидности присутствует у него, имеются неходящие пациенты, поэтому мы будем выезжать. Нош матысь арняосы ини гуртъёсы поталозы интыысь интые ветлӥсь эмогетъёс, ивортӥзы тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Эм автомашинаос али ватсаса тӥрлык басьто. Отлично, хорошо. Нош прививка пуктэмъёсты 30 минут ӵоже эскерыса возё на, шугъяськонъёс уг шараяськы ке, доразы лэзё. Лена Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Туэ гуртлэн ялэм арез улсын 1,5 миллиард манетлэсь тросгес чакламын гуртъёсын 607 мерлыко объектъёс пуктыны-выльдыны. Озьы тямыс нылпи садъёс но вить школаос ӝутозы, 29 клубъёсты но 22 спорт объектъёсты тупатозы, 50 пала азбаръёсты но 80-лэсь трос мер интывылъёсты шулдыртозы. Нош гуртъёсы сюресъёсты тупатыны 2 миллиард 300 миллион манет уксё висъяськоз. Со 154 иськемез мыныны-ветлыны луымон кароз. Александр Бречалов верамъя, оскон вань, ар куспын со ужъёслы ватсаса коньдон висъяськоз на шуыса. Со сяна, 70 пала муниципалитетъёсы ӟечлыко интернет но телефон герӟет вуоз. 15 иськем ву гумыос но 35 иськем чагыр эстӥськон гумыос кыскозы. Нош туннэ чагыр эстӥськон вуиз Каракулино ёросысь Черново гуртэ. Нырысетӥ сизьым юртъере газ лэзизы. Нош арня пумозь вань 85 коркаос чагыр эстӥськонэн шунтӥськозы ни. Черново гуртын 10 иськемъем газ гумыосты инвожо толэзе кыскыны кутскизы гурт интывылъёсты азинтонъя программая. Гурт бадӟым ӧвӧл, но татын вань клубзы, лыдӟиськоннизы, пудо вордон огъетсы, али ФАП пуктӥське. Газ вуэмен гуртын улон чылкак воштӥськоз, выль луонлыкъёс кылдозы, оско татын. Это прекратит отток молодёжи, во-первых. Вот. Во-вторых, создаст новые рабочие места, то есть развитие предприятия, дальнейшее развитие инфраструктуры населённого пункта. То есть люди будут заинтересованы возвращаться обратно в село. Каракулино ёросын пуэн эстӥсько на куинь гуртъёсын гинэ. Ужпум сылэ, матысь аръёсы отчы но газ вуоз. Туннэ быдэс кунысь укмысэтӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя йылпумъясь собеседованиез ортчизы. Элькунамы со 600 пала пиналъёс. Экзамен азьын вакчияк инструктаж. Ижкарысь 56 номеро гимназиын быдэс кунын сямен укмысэтӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя йылпумъясь собеседование ортчо. Сое экзамен шуыны уз луы, со шара вераськон зачётлы тупа. Пиналъёслэсь вераськыны быгатэмзэс дунъялозы. Нош вераназы мултэс кылъёсты пыртон баллъёсты кулэстэ. 15 минут, сомында дыр сётэмын ньыль заданиез быдэстыны. Ньыль задание соос сётӥзы ке, и ваньмыз задание понна 10-лэсь трос балл басьтӥзы ке, соослэн луоз зачёт. Нош зачёт басьтэм луонлык сётэ азьланяз ОГЭ-ез ортчыны. Эскерон вылысь таӵе собеседование сӥзьыл вал ини, кызьы вера та пиналъёслэн классэнызы кивалтӥсь Татьяна Юмина, шугъяськонъёссы вань ик. Тужгес но секыт йӧтэ асьсэлэсь текстъя веранзэс радъяны но радъяназы пыртыны цитата, кудӥз сётэмын заданиосын. Соин ик со кӧня ке соослы секытгес сётӥське и туж сюлмасько, сюлмаськонзэс вормемзы уг лу, жаляса верано, куд-огзы, соин ик со тужгес но люкетӥсез луэ экзаменын. Собеседованилы йылпумъянъёсты арня ортчыса шараялозы, 17-тӥ тулыспалэ. Нош кин кыӵе ке мугъя ӧз лыкты, заданиез быдэстыны ӧз быгаты, незачёт басьтӥз, выльысь сётыны быгатозы на. Со понна юри нуналъёс пыртэмын: 10-тӥ южтолэзь но 17-тӥ куартолэзь. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». «Кизилилы» 35. Нылпиослы удмурт кылын потӥсь журнал туэ юбиляр. Издание понна тужгес но бадӟым кузьым со лыдӟисьёсыз. Туж шумпоттэ Шаркан ёрос, отын 140-лэсь ятыр журнал басьтӥсьёс. 35-ез соос пӧлысь Порос гуртысь. Паймонэз ӧвӧл, журналлэн пайдалыкез сярысь анай-атайёсын нылпи садысен ик уж нуиське. Но школаязы «Кизили» пӧртэм урокъёсын кутӥське. Мар сокем тӥ шедьтӥды, планшетэз ик куштӥды? Журналэз ми лыдӟиськом, трос маиз уг паймиськом. Шаркан ёросысь Порос гуртысь нырысетӥ классысь пиналъёс «Кизилиен» нылпи садысен ик тодмо. Соку журнал ваньзылы вылысь одӥг гинэ вуэ ке вал, табере котькудӥзлэн аслаз «Кизилиез». Мон туж яратӥсько кроссвордъёсты лэсьтыны, кылбуръёсты лыдӟыны. Журнал чебер буёло. «Кизили» журналэз мон кутӥсько ке, сразу берпуметӥ бамзэ усьтӥсько и Тани та ужъёсты лэсьтӥсько. Школаын дышетскись нылпиослы удмурт журналлы гажан но яратон пыӵатыны юрттэ удмурт кылъя дышетӥсьсы но. Ольга Прохорова выль журнал вуэм бере урокъёсаз 10 минут ке но солы саклык висъя. Дэмен учко, тодматско, дорысь уж но ӵемысь журналъя сётэ. Кин ке но кылбур дышетыса лыктэ, яке выжыкыл, пересказ ваё ини. То есть, но одӥг ужен гинэ соос уг лыкто, соос сразу тросгес лэсьтыса ваё, кык-винь эскерыса. И туж шумпотымон, что гуртазы анай-атайёсынызы соос ужало. Туж трос выльзэ ивортодэт ми татысь шедьтӥськом. То есть кытысь ке утчаськоно кулэ ӧвӧл ни. Гожтӥськисьёссы доры ӵем потало редакциын ужасьёс но. Пӧртэм конкурсъёсын вормисьёсты ярато асьсэос ик ӟечкыланы, кузьымъёсын пусйыны. Со пиналъёсты бурдъя. Пиналъёсын синмысь синме учкыса вераськиськод ке, пумиськылонъёс радъяськод ке, солэн пайдалыкез шӧдӥське, соос мукет сяменгес учко ни тон шоры. Валамон, соин ик ми тыршиськом ӵем потаны, арняяз огпол ке но кытчы ке потаны тыршиськом. Та нуналъёсы «Кизили» журналэз лыдӟисьёслэн но сое кылдытӥсьёслэн пумиськонъёссылы эшшо одӥг муг вань. «Кизилилы» туэ 35 ар тырме. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Сьӧлта черкогуртлы туэ 425 ар тырме. Сое пусъён улсын Сибирь сюреслэн историезлы сӥзем парк усьтозы. «Сибирский тракт в миниатюре» нимо тунсыко ӵектосэн тодматскиз Вероника Ваулина. Вот у нас брёвна здесь заготавливаются, получается, также масштаб 1:25. Сьӧлта ёросысь кибашлыослэн юртазы зэмос пилорама ужа шуыны луоз. Татын ӝуто вашкала типографилэсь юртсэ, макетсэ. Пуэз вӧлонъя мастерлы Роман Черныхлы та уж чылкак выль, но туж тунсыко, шуэ. Юртэз ӝутыны юртто вуж туспуктэмъёс но. Дом священника. Очень интересное здание со своеобразной архитектурой. Даже вот окна, и не готический стиль, и необычный, ну, что-то своеобразное такое, которого, ну, редко где встретишь. Оглом кибашлыос вашкала юртъеръёслэсь укмыс макетъёссэ лэсьтозы. Та уж быдэстӥське «Сибирский тракт в миниатюре» ӵектоссы улсын. Туэ сьӧлтаос Россия азьмуртлэн фондысьтыз грант утӥзы. Вашкала Сибирь сюрес вылын сылӥсь эшшо куинь ёросъёс, Дэбес, Игра, Сюмси, та уж борды басьтӥськозы. Быремын ни Сьӧлта черк. Ми ведь сое адӟылэмын но ӧвӧл, ми соосты адӟиськом фотографиысь, суредъёсысь гинэ. Отын луоз купеч коркаос, кудъёссэ ми адӟиськом Сьӧлта районысь, но туж со тунсыкоез то, что Сюмси районысь корка отын пуктэмын луоз. Отын луоз, адӟомы ми, кыӵе Дэбес черкогуртын со казарма пуктэмын вал, вылэм со, о ведь, кыӵе Бачкеево гуртын со этапной тюрьма пе вылэм. Ми соосты ведь чисто адӟыны быгатом. Уноез вашкала юртъёс кемалась ӧвӧл ини. Соосты улӟытыны та вашкала туспуктэмъёс юртто. Соос пӧлын 1939-тӥ арын куашкам Сьӧлтаысь черк но. Собор композицилэн шор сюлэмыз луоз. Макеты все будут выполнены в масштабе 1:25. И для понимания, собор будет высотой метр 90 примерно. То есть это очень большой макет. А маленькие здания, которые, вот, например, здание типографии, оно высотой всего 40 сантиметров. И, соответственно, когда мы этот парк создадим, масштабность будет очень сильно ощущаться, особенно величие вот этого собора. Макетъёсты сӥзьылозь быдэстозы. Соосты интыялозы Сьӧлта центрын, нимысьтыз инъет вылын, утись пиялаен шобыртозы, югдытозы. Вӧзаз юртъеръёслэн историзы гожтэмын луоз на, ӟуч, удмурт но англи кылъёсын но QR-кодэн. Озьы ик камераос интыялозы, котькудӥз мылкыд карись интернет пыр онлайн-экскурсие вуылыны быгатоз. Нош Сьӧлта черкогуртлэн 425 ар тырмонэзлы «Сибирский тракт в миниатюре» парксы ужаны кутскоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Тӥни ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.